norong tini as nami phunung nai nar kara ni a bai ke snamnai norong nai tongdi puila no sang nar kara ni mohai ka rasi nanai japang bosok sang bono soman kha rainanai aman pore sang yaga bolinanai mai khlai tei kaisa no bahin sang mai kan bolnai namna o jaga o danai sem philnai songmano mono bo mai kan yang tei khlai danai tabo songmo srap khlainai nostonai tight khlainanai asuk belai tight buya ojon play tight khlainai ulo hingke songno mai khlainanai mono busang sem mai khlainai amoni yagulo thepnai bisingti karnai mono busang tight khlainai amoni yagulo songmono hainai yang nai kan wanai yang bo
busungno kenchi beranai bakrang khlainai bakar. Wngkha khitong khlainai ani khito. Kisa lawi tongkha tei kisa ranai. Tabo paikha amno hingkha narikra blai ni design khlaiwa mani tei bo design khlai ang norogno waipungnai next video. Karpu